منتظرتون نمیذاریم. یک کشیش عزیزی هست، خودش حالا معرفی خواهد کرد. منم کوچولو فقط اسمشون میگم و ایشون مسئولیتی داره در سازمان بیلی گراهام. بعضیتون آشنا هستید. خدا رو شکر به وجود پاستر دیو آرون مکفارلین. It's up to you. You are our guest. Okay. Salam Mubarak. I feel very honored to be here. In fact, extremely honored. Thank you. عزیزان سال نوتون مبارک باشه و همونطور که خب متوجه شدیم اینجا دیگه. And I have come to love your pastor. یواش یواش داره منو دوست داره، محبتش خیلی من. عزیزان خیلی طول کشید و من در جلساتی که بودم just introducing you that how I find you, وقتی که میرفتم در جلسات مختلف در کلیساها و ایشون رو میدادم با چه عزیزان با چه محبتی چه عشقی میخواد که مردم دنیا به خصوص مردم ما ایران عزیزان پر از محبت و شادی و صلح بشن و گفتم چه قلبی داره و فهمیدم که بعد ایشون چون از یک زمینه‌ای داره میاد که از آرژانتین و در اونجا زحمت‌ها کشیده، سختی‌ها کشیده و میدونه چقدر ماها عزیزان نیاز داریم به محبت و صلح و شادی. Okay. I'll say amen. I was born in Uruguay. من در اوروگوئه به دنیا اومدم. I brought up in Argentina. و در اونجا در آرژانتین اونجا بزرگ شدم. I speak Spanish. و اسپانیایی صحبت میکنم. And English with an accent. و با انگلیسی رو با یک اکسنتی و یک لهجه صحبت میکنم. I met my wife on a blind date. و blind date. I didn't know her, set it up. بعد خانم ما همینطوری یه چیزی تنظیم کرده نمیدونستم، اصلا نمیشناختم کی هست، خانم ما ملاقات کردم. And I took her home after the date. و بعد از که با هم ملاقات کردیم بردمش خونه. I never met anyone as nice as her in my life. و هیچ وقت حالا به این کسی به این خوبی تو زندگیم ندیده بودم. So I kissed her on the forehead. و به پیشونیشو بوس کردم. And she said to me with a twinkle in her eye, "A little lower, please." So I said, I really like you. A new year is a great time for us to reevaluate our personal faith. واقعا سال جدید که میشه اینقدر خوبه مهمه که ما بتونیم ارزشیابی کنیم ایمانمون رو. Jesus was asked, what is the most important thing I need to do to please God with my life? عیسی مسیح گفت چه چیزی هست که مهمترین چیز هست اینی که ما بتونم خداوند رو در زندگی از خودم خوشنود سازم. And he answered in Matthew 22. Do you want to read it in? Yeah. And I know this in Farsi, so I will tell. Okay. Yeah. Well, you go ahead. از عیسی مسیح پرسیدن چجوری میتونیم ما خداوند رو خوشنود بسازیم و عیسی مسیح اینطور این آیات رو گفت در متی باب 22 آیات 36 تا 40 که خداوند خود را با تمامی قلب، با تمامی جان و با تمامی فکرتون محبت نمایید. این است حکم اول و بزرگترین. و حکم دوم همچنین که همسایه خود را مانند خودت محبت نما که تمامی قانون و انبیا به این دو حکم متعلق هستند. So love God with all your heart. خدا رو با تمامی قلبت محبت نما. With all your soul. با تمامی جانت محبت And نما. with all your mind. و با تمامی فکرت. In the Old Testament. در عهد قدیم. In Second Chronicles. در دوم تواریخ. Chapter 25. در فصل 25. And we're going to talk about renewed faith for a new year. در اینجاست که ما صحبت می‌کنیم که چجوری بتونیم ایمانمون رو در سال جدید بتونیم تازه بسازیم. So in Second Chronicles chapter 25. و بنابراین می‌بینیم در دوم تواریخ باب 25. It says this about a king called Amaziah. در مورد یک پادشاهی به نام امسیا صحبت میشه. You want to? Yes. Just the last verse would be okay. Okay. این امسیا عزیزان 25 ساله بود که پادشاه شد و 29 سال در اورشلیم پادشاهی کرد. یه اسمی داد مادرش داشت به نام جالدین و
این امسیا هر چی که در چش خدا در نظر خدا پسند بود عمل میکرد، اما نه با تمامی قلبش. This is how God remembers the whole life of this king. این چیزی بود که خداوند در مورد تمامی زندگی این پادشاه در نظر داشت. He did all the right things, همه کارها رو خوب انجام میداد، but not wholeheartedly. اما نه با تمامی قلبش. If he were alive today, اما اگه امروز زنده بود، he would go to church, اگه میومد چرچ، he would give, میومد کلیسا، هدیه میداد، دعا میکرد، سرود میخوند، but never with all his heart. اما نه همه اینها رو با تمامی قلب. Always held something back. همیشه چیزی رو تو خودش نگه می‌داشت. I don't want God to remember me like that. من نمیخوام خدا من اینطوری در نظر داشته باشه. David Macfarlane, بگه ای دیو مکفارلین یه خورده spiritually, بگه از روحی یه خورده روحانی یه خورده. I want to be known as someone who loves God with all my heart, all my soul, and all my mind. من میخوام کسی باشم که خداوند رو با تمامی قلبم، با تمامی جانم، با تمامی فکرم محبت داشته باشم. There was a man who had an employee that was a very lazy employee. You know, could you Okay, the person who worked for him was lazy. Oh, okay. Did not do what he was told to do, was mediocre. That's his story? No, I'm getting there. Okay. مثل آدمی میمونه که میخواد یک جای برای کسی کار میکنه اما درست کار نمیکنه، نه با تمامی قلبش تنبلی میکنه. The boss wanted to get rid of the employee. و بعد این رئیس میخواد از این مستخدم دور بشه. One day the lazy employee came and said, "Would you give me a letter of reference? I want another job." و این کسی که کار کنه تنبلی بود، من سراغ رئیسش گفتم من میخوام یه نامه از شما به عنوان مرجع بگیرم که برم یه دیگه کار بکنم. The boss was a Christian. He wanted to get rid of the man, but he didn't want to lie. بعد این مرد رئیس که داشت مسیحی بود ولی نمیخواست دروغ بگه. But this was a very lazy employee. اما این واقعا کارمند بسیار تنبلی بود. So this is the letter he wrote. و این نامه‌ای بود که این رئیس نوشت. To whom it may concern. در هر کسی که این مربوط میشه. You will be very fortunate if you can get him to work for you. شما خیلی خوشبخت هستید اگر این شخص برای شما کار بتونه بکنه. I don't want God to say that about me. من نمیخوام خدا در مورد من همین چیزی بگه. I don't want God to remember you like a Messiah. من نمیخوام خدا شما رو مثل امسیا که این پادشاه در نظر داشته باشه. We want to be on fire for Christ. من میخوام واقعا یه آتشی برای مسیح باشم. The Apostle Paul in the book of Romans. این پولس رسول در کتاب رومیان. There we go. In chapter 12, verse 11. در باب 12 آیه 11. He says this. اینطور میگه که هیچ وقت در غیرت تنبل و عقب نشینی نکنید، بلکه با تمامی روحتون در تلاش باشید برای اینکه بتونید خداوند رو خدمت نمایید. The book of Romans is a very important book on doctrine, what we believe and why we believe it. کتاب رومیان کتاب بسیار مهمی در نظر اعتقاد مسیحیت. But he also talks about how to live our faith. و همونطور نشون میده و نوشته شما چجوری بتونید ایمان رو باهاش زندگی کنید. So he talks about never be lacking in zeal. و این میگه هیچ وقت در غیرت کاهلی نورزید. So it's never be lacking in passion. هیچ وقت در محبت تنبلی و کاهلی نورزید. And the Greek word for never و این کلمه لاتین برای never یا هرگز means never. میگه هیچ وقت. Keep your passion. همیشه در غیرت باشید، در تلاش باشید. Now it tells you that because we can be passionate Christians. برای اینو میگه برای که ما میتونیم واقعا مسیحی‌های پرمحبت و با عشقی باشیم. There are some great benefits for living a real passionate faith. ما می‌دونیم که مزیت‌های بسیار خوبی داره اگر با عشق برای مسیح باشیم. Number one, we can be passionate. اولا که ما میتونیم با غیرت باشیم و با عشق. In Paris, Ontario, I met a man who was 85 years old and he was a youth pastor. من یک کشیش برای جوانان رو در پاریسان ملاقات کردم. At 85. که سنش 85 سالش بود. ولی پستر جوانان بود. When he was a young man, he started every month bringing young people together in a gym.
وقتی که جوان بود اون عادت داشت که مردم رو جمع کنه تو داخل و این جیم که اونجا ورزش And they would have می‌کنن fun and learn about Jesus. که یاد بگیرن و سرگرمی داشتن یاد بگیرن در مورد عیسی مسیح. Now he was 85. الان شده که 85 سالش. He had been the father that children, the young people didn't have. اول اون شد پدر بچه‌هایی که پدر واقعیشون نبود. Then he became the grandfather that children didn't have. و حالا پدر بزرگ بچه‌هایی که پدر Then the great grandfather that children didn't have. و حالا پدر بزرگ‌های And they loved him and he loved them. و اونا اونو دوست دارن و خود اونم اونا رو دوست And دارن. he said to me, 43 people are in full-time ministry that came to Christ in these meetings. و میگه 43 نفر در این ملاقات‌ها اومدن به طرف خداوند عیسی مسیح. You're never too old to be passionate for Christ. یادتون باشه شما هیچ وقت پیر نیستید برای اینکه بتونید غیرت و عشق داشته باشید برای And خداوند. another benefit is what it does to you personally. و یه چیز دیگه اینه که یک مزیت دیگه این که به شکل شخصی برای شما منفعت داره. In Uruguay there was a factory در اروگوئه یک کارخونه‌ای بود where they got bits of metal and they would put them in big buckets. یه سری آهن‌ها رو در یه سری سطل بزرگی می‌ریختن. Buckets were made of ceramic. و این از نوع سرامیک بود این سطل بزرگ. And they were taken in a conveyor belt into a big furnace. و می‌بردنش توی یک کوره بزرگ این سطلی که توش آهن ریخته بود. And then they would be poured automatically into molds. و اینکه این آهنی که ذوب شده بود توی این سطل می‌ریختن توی حالت قالبی. There was a tourist taking a trip through the factory. و یک توریستی بود که اومد توی این داخل این کارخونه اینها رو می‌دید. And there was a bucket that had just been used. It was red hot. و یک سطلی که بسیار داغ بود از این آهن مذاب اونجا بود. And the guy took a sledgehammer. و این شخصی اومد یه دونه از این چکش‌های بزرگ رو And he hit the ceramic bucket as hard as he could. و زد به اون سطل سرامیک با قدرتی که داشت. Didn't even scratch it. حتی نتونست یک خراش ایجاد بکنه. A little while later, he was on the other side of the factory. و بعد یه مدتی رفت اونور کارخونه. And there was another bucket just like the first one. یه دونه دیگه اونجا سطل بود مثل همون اولیه. But it hadn't been used for a while. It was cold. ولی ازش استفاده نشده بود و خیلی هم سرد بود. The guide said, "Look at this." He picked up a stone. ولی این مرد گفت نگاه کنید. من یه سنگو برداشت. Threw it at the bucket. فقط انداختش تو اون And it سطل. smashed to pieces. و به این تیکه شد اون سطل. Then he said this. بعدش اینو گفتش. When it is hot, nothing can even scratch it. وقتی که داغه حتی نمیتونه خراش روش ایجاد بشه. But when it is cold, the smallest thing will shatter ولی it. وقتی که سرد بشیم حتی کوچکترین چیز ما رو از هم میپاچونه. It's exactly the same with our faith. همینطوری هست برای ایمانمون. When we are on fire for Christ, وقتی ما برای خداوند در آتش هستیم. what people say doesn't hurt us or offend us. هیچ چیزی که مردم بگن نه ما رو اذیت میکنه نه ناراحت But میشه. when we're far from Christ, ولی اگه از خداوند دور we بشیم get offended easily. و خیلی راحت هم از حرف مردم ناراحت میشیم. We need to be on fire for Christ. ما باید در آتش برای خداوند باشیم. And history is changed by people who are passionate. ولی همطور این کسانی که غیرت دارن برای خداوند تاریخ رو تغییر دادن. People in the Olympics only win when they're committed 100% to their sport. مردمی که میان به المپیک واقعا پیروز میشن اونایی که 100% خودشون رو متحد بودن برای پیروزی. In this new year, I want us to be passionate for Christ. و من میخوام در این سال نو برای خداوندمون پر از عشق باشیم. آمین. And how do you get your passion? حالا چجوری میتونیم عشق رو به دست You بیاریم؟ pass it on to others. برای که بتونیم به اینا به دیگران برسونیم. I was discipled by a big businessman in Argentina. من خودم توسط یک آدم تاجر در آرژانتین کلام خدا رو فهمیدم. And he was passionate, so I caught the fire from him. اون پر از عشق بود و منم اون آتیش رو از اون گرفتم. Now it's my turn to pass it on. حالا نوبت منه که اون رو به دیگران برسونم. And it's your turn to pass it on. نوبت شماست که به دیگران برسونید. And we can set the world on fire. و میتونیم تمامی دنیا رو در عشق آتیش خدا بگذاریم. How do we get this and keep this passion? حالا چجوری میتونیم اینو نگه داریم این عشق و آتیش In the book of Romans chapter 12, Paul explains how to do it. در کتاب رومیان باب 12 این پولس توضیح میده که ما چجوری میتونیم این کار رو انجام بدیم. Number 1. شماره 1. I'm not going to read that. We'll just skip it. Okay. Number 1. We need to rejoice in our salvation. اولا که در نجاتی که خدا برامون آورده شادی نماییم. I lose my passion when I take the cross of Christ for granted. اگر من واقعا دست میدم اون شادیمو اگر فقط بگم نه من همینطوری این نجات رو به دست آوردم این
How many of you have seen The Passion of the Christ, the movie? چند نفر شما فیلم پشن آف کرایست رو دیدیم فیلمشو؟ Mel Gibson invited me to go and meet him and watch the preview in Los Angeles. خود مل گیبسون کارگردان منو دعوت کرد در لس آنجلس که برم اونجا، هنوز درست نشده بود اون قسمت اولیه‌شو ببینم. That was before his more recent scandals. و قبل از اینکه اون مسئله هریسون که اتفاق افتاد اونجا And we got to meet him. و ما رفتیم اونجا اونو ملاقات He's shorter than I thought. من اون خیلی قدش بوده از اون فکر می‌کردم. And we watched The Passion and we cried. و وقتی که این فیلم رو نگاه کردیم گریه‌مون افتاد. When you see what Jesus did for you and me, وقتی که شما ببینید بفهمید که چطوری عیسی برای من و شما how can I not be passionate and give my everything for Jesus? چطور من نمیتونم من عشق داشته باشم بر همون خداوندم. We need to regain our passion by remembering the cross. ما دوباره باید به دست بیاریم اون عشقمون رو برای مسیحی که روی صلیب برای ما رفت. Number 2, I lose my passion when I allow sin and compromise to enter into my life. دومین چیزی که باعث میشه من عشقمو از دست بدم اینه که اجازه بدم گناه و یا اینکه توجیه گناه در وجود من بیاد. I forgot to say point number 1, Romans 12 verse 9, love must be sincere. من یادم رفت به شما بگم که در واقع در رومیان باب 12 آیه 9 میگه که محبت باید بی‌ریا باشه. And the greatest love of all is Christ. و بزرگترین عشق همون عشق خداست. So the second point is resist compromise. و دومین مسئله اینه که از محافظه کاری درشت بایستید. It says love must be sincere, hate what is evil, cling to what is good. محبت باید بی‌ریا باشه، نفرت بکنید از چیزهای بد و شریر و به هر چیزی که نیکوییه بپیوندید. I lose my passion when I allow sin and compromise to come into my life. وقتی که من اون عشق رو از دست میدم، وقتی که اجازه بدم گناه و محافظه‌کاری و توجیه تو زندگی من بیاد. Nearly 100 years ago there was a little plane made of canvas and wood flying over an ocean. A little airplane made of canvas and wood flying over an ocean. حدود 100 سال پیش یه هواپیمایی که از چوب و چیزای دیگه درست شده بود اومد از روی اقیانوس بگذره. The pilot heard a noise on the back of the plane. این خلبان یه صدایی از ته هواپیما میشنوه. He looked back at the open fuselage و نگاه میکنه به این بدنه هواپیما عقب. And he saw a big rat. و میبینی یک موش بزرگه موش that got onto the plane که رفته تو and was eating at one of the ropes that controlled the plane. و داره تنابی رو که این قدیما اون هواپیمای قدیمی چوبی و تنابی بود داره تنابه رو داره میخوره. He realized that if the rat ate through that cable, he would lose control and he would crash. اون فهمید که اگه ادامه بده این موشه همه رو بخوردن این تمام این کنترل هواپیما از بین میره اون شروع میکنه به افتادن سقوط کردن. But he couldn't let go of the controls and run to the back because there was no automatic pilot and he would unstable the plane and it would crash too. اگر اون فرمان هواپیما رو ول میکرد میرم عقب بازم چون مثل الان نبود که اتوماتیک باشه میتونست همیشه اتفاق بیفته سقوط کنه. Either way he was dead. به هر حال کشته میشد. Then he remembered he had an oxygen tank. بعد یادش افتاد که یه دونه منبع اکسیژن Put داره. the oxygen on his face. اون اکسیژن رو گذاشت. Turned it on. روشنش کرد. Took the plane and put it as high as it could go. و هواپیما رو تا اونجا که میتونست برد بالا. And slowly with less and less oxygen. و همطوری اکسیژن کمتر میشد. And the noise of the rat went nya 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 nya. و این صدای این موشه کمتر میشد. Went nya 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 nya. اکسیژن که کمتر میشد تموم شد. And he landed the plane safely. و بالاخره تونست هواپیما رو به شکل خیلی امنی فرود بیاره. The best way to handle sin بهترین راهی که ما میتونیم گناه رو در دست داشته باشیم is turn to Christ for forgiveness. بریم به طرف خداوند عیسی مسیح برای And then fly so close to God و اینقدر خیلی نزدیک به خدا پرواز کنیم that there's not enough oxygen for the sin to live in your life. که دیگه هیچ اکسیژنی برای گناهان ما در زندگی نباشه. آمین. I find that I lose my passion when I get offended and hurt with other people. عزیزان من فهمیدم که من اون عشقمو از دست میدم وقتی که با حرفای مردم، حرکاتای مردم زود ناراحت بشم.
We need to renew relationships. ما باید بتونیم این ارتباطات خودمون رو تجدید کنیم، دوباره بسازیم. Paul says in verse 10, be devoted to one another in brotherly love, honor one another above yourselves. پولس در باب 12 آیه 10 میگه که با محبت برادرانه یکدیگر رو دوست بدارید و هر کسی دیگری رو از خودش بیشتر احترام نماید. There was a couple that lived near me in Waterloo, Ontario. و یک زوج بودن توی واترلو که نزدیک ما زندگی می‌کردن. And they had a fight. و با هم دعوا داشتن. Husband and wife. زن و شوهر. It never happens to you. هیچ وقت برای شما اتفاق نیفته. And they were not talking to each other. It was cold in the car. و با هم دیگه صحبت نمی‌کردن و در اون خیلی سرد در ماشین نشسته They'd been to the in-laws. و رفتن پیش فامیلاشون، مادر خانموناشون. And they're driving through the countryside. و رفتن بیرون شهر. And the frustrated husband sees a donkey in the field. و این مرد ناراحت یه دونه خریم توی اون صحرا دید. And he says to the wife, relative of yours? بعد به زنش گفت اینا فامیلای تو هستن. And she says, yes, by marriage. خانمه گفت بله با ازدواجی که با تو انجام دادم. متوجه شدی چی شد؟ چرا نخندیدی؟ We need to forgive. We need to work through issues. ما باید ببخشیم و and regain our passion. و دوباره عشق رو دوباره تجدید کنیم. Number 4. شماره 4. When we think only of ourselves, we lose our passion. وقتی که ما فقط به فکر خودمون باشیم، ارزش عشقمون رو به خدا دست میدیم. They say in English that the smallest package in the world is someone all wrapped up in themselves. ولی میگن کوچکترین چیزی که در دنیا وجود باشه که باید همه چیز در خودم جمع بکنم. It says in verse 11, never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor, serving the Lord. در آیه 11 پولس در رومیان 12 میگه که هیچ وقت غیرتتون رو از دست ندید، بلکه با روح در تلاش باشید برای خدمت به خداوند. It's my responsibility to keep my passion alive. من از مسئولیت خود من هست که من بتونم این عشق خودم رو همیشه نگه دارم. Serving the Lord. با خدمتم به خداوند. When I came to Christ at 23, وقتی من 20 سالگی اومدم به طرف خداوند. I'm the only Christian in my family. من تنها مسیحی در خانواده‌ام بودم. The executive who helped me in my faith. و کسی که به من کمک کرد که بیام به ایمان. 2 weeks after my conversion. بعد از 2 هفته بعد از تبدیلم. Asked me to teach Sunday school to 6-year-olds. به من گفتش که بیا برای بچه‌های 6 ساله یه درس بده. I know they don't do that in Canada. من میدونم که در کانادا انجام But they do that in South America. اما در آمریکا جنوبی کارو میکنن. And the church in South America is growing. برای همین هم هست که در کلیسا در آمریکای جنوبی داره رشد میکنه. He gave me some Sunday school material. به من یه سری این چیزایی که برای بخونم و برای بچه‌ها داد. And said go do it. برو انجام بده. I didn't know one Bible from the other. من هیچ کتاب مقدس I didn't know how to pray. من نمی‌دونستم چجوری دعا کنم. Now I did. ولی بعد انجام دادم. گفتم کمک. Which is still my favorite prayer. که هنوز هم دعای مخصوص من هست. I started teaching little 6-year-olds. من شروع کردم به این بچه 6 ساله درس دادن. They knew more than I did. و اونا رو بیشتر از من میدونستن. I wondered often, am I making any difference? من بعدش خواستم ببینم چیزی اتفاقی تغییری شده. A few years ago, Samaritan's Purse asked me to do training of all the Latin American leaders. و بعد از 6 سال اومد از من سوال کردن که تمام اون مردم آمریکای جنوبی رو من درس بدم. And my wife, who's from Argentina, came with me. It was in Buenos Aires, Argentina, at a Howard Johnson's where I did the conference. و بعد من در اون کنفرانس که خانم آرژانتینی اومدیم در اونجا در یک کنفرانس بزرگی در بوئنوس آیرس. And while I was teaching for 3 days on leadership, و من برای 3 روزی که اونجا میومدم مدیریت و درس my wife was out sightseeing. و خانم من بیرون واسطه بود. She met a lady called Sarah, who's a principal of a school. و یه خانمی رو که مدیر مدرسه بود به نام سارا ملاقات کرد. And when she said, I'm Diana Macfarlane, the lady said, do you know a David Macfarlane? وقتی اسم خودش رو گفت می‌دونید دیوید مکفارلین کی هست ازش پرسید. And my wife reluctantly admitted و خانم با اکراه گفتش that she had married me. و بعد با من ازدواج کرد. And so Sarah, this lady, این سارا همون خانومه said, would you tell David that I gave my life to Christ as a 6-year-old little girl in his class?
و ببینید جریان چی شد. همون سارای اختی که میدونی که من در سن 6 سالگی قلبم به مسیح دادم توسط همین دیو مکفارلین and I'm still following Jesus. و هنوز عیسی مسیح رو دارم پیروی And میکنم now I'm teaching Sunday school to tell others about Jesus like he told me. و من حالا دارم بچه ها رو همونطور که او به من درس داد دارم بچه ها رو برای I have preached in stadiums to thousands of people. من در استادیوم هایی که صدها هزار آدم I've seen hundreds and hundreds give their lives to Christ. و دیدم که صدها نفر اومدن و But it's not about numbers. ولی این مسئله عدد نیستش. It's that God can use someone like me. ولی که میدونه خدا از شخص God can use someone like you. خدا میتونه از شخصی مثل شما استفاده To کنه. tell others about Jesus. بگه در مورد عیسی مسیح. Change for all of eternity. که همه رو تغییر بده برای ابدیت. How can we not be passionate پس حالا چطور نمیتونیم about sharing our faith? که عشق داشته باشیم و ایمانمون رو به دیگران اشتراک بگذاریم. Number 5. شماره 5. Lose my spiritual passion when I forget to read the Bible and I forget to pray and I forget to come to church. من عشقو از دست میدم وقتی که درست دعا نکنم، درست کتاب مقدس رو نخونم و درست به کلیسا نیام. It says, so return to spiritual disciplines. و برای همین هست میگه ما باید برگردیم به اون تربیت و نظم روحانیمون. He says, be joyful in hope, patient in affliction, faithful in prayer. میگه شاد باشید در امید، صبر داشته باشید در سختی ها و در دعا امیدوار باشید. There was a young girl who read a book. Read a book. A young girl read a book. یه دختر یک کتابی رو خوند، دختر جوانی. And the book was the most boring book she'd ever read. و بدترین رو یعنی از هم بیشتر حوصله‌اش سر رفته بود این کتابو که خوند. How many of you read a book you didn't finish? چند تا از شما این کتابی شروع کردید که تمومش نکردید، حوصله‌تون سر رفت. So she took the book not finished and she put it in her bookcase. و این شخص این دختر جوان کتابو گرفت فراموش تمامش نکرد بعد گذاشتش توی همون کتابخونه. 2 weeks later she goes to a party. بعد 2 هفته بعدش رفتش به یه پارتی. And she looks across the room. و رفت به اون تای اتاق And نگاه there's a کرد. young man. و یک مرد جوانی رو دید. I have 3 daughters. من 3 تا جوان I have watched so many chick flicks. Chick flicks? Chick flicks. Girl flicks. Girl movies. Yes. Romantic movies. Okay, من از این فیلم‌های عشقی خیلی زیاد دیدم. That I know exactly what love is meant to look like. و من میدونم دقیقاً عشق یعنی چی، چه جوری معنی داره. So she looked at him. و میگه اون دختر He looked at her. و اونم مردم اون رو نگاه کرد. بعد یه عشق برقرار شد. They went outside and they talked. و رفتن بیرون و با هم دیگه صحبت کردن. And it was like they'd known each other all their و lives. فکر می‌کردن دارن تمام زندگیشون همدیگه رو میشناسن. She fell in love with him right there. و اون دختر همینطوری همونجا عاشق اون مرد شد. Then she asked him, "What do you do?" و از اون مسائل شما چیکار می‌کنی؟ I'm an author. و گفتش که من یک نویسنده هستم. What did you write? و چی می‌نویسی؟ اون کتابو. She gave him a kiss at the door. و بعد بهش یه بوس داد بعد در 2 in the morning. ساعت 2 صبح. She runs back to the bookcase. بعد اون دختر برگشت به Takes out the book. اون کتابی که توی کتابخونه گذاشت. And this time, و این دفعه the book is so well written. What a command of the English language. What incredible speech. عجب صحبتی، عجب. How haven't you seen that before? It was the same book it had always این been. همون کتاب بود که همیشه من داشتم. The difference is she had fallen in love with the author of the book. برای اینکه الان درست این دختر با نویسنده اون کتاب عاشق شده بود. چون عاشق نویسنده شده بود کتاب رو با تمام عشق میفهمید. We need to fall in love with the author. آمین. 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 عاشق نویسنده این کتاب بشید تا بتونید خوب بفهمید. Then we will regain our passion. اون موقع است که دوباره عشقمون رو به دست بیارید. Number 6. شماره 6. We need to reach out to others. حالا ما باید کلام خدا رو به دیگران برسونیم. It tells, verse 13, share with God's people who are in need, practice hospitality. در باب 12-13 میگه که مشارکت بذاریم با مردم خدا اون چیزی که نیازش رو برآورده کنیم و اونها رو با صبر مهمونوازی کنیم. A pastor in New York City.
یک کشیش در On a Sunday night has a guest speaker. he was He has a guest speaker. اون کشیشه یه دونه سخنران مهمان داشت مثل ما. Yeah, like me. Like you. Yeah, that's right, but better. And after the message, their pastors are at the back where pastors hide. بعد از اون کشیش مسیجش رو پیامش رو رفتن اون برجایی که لباس عوض می‌کنه رفتن And an usher comes and knocks on the door. و یه نفر اومد زد به در. We've got a man who wants to see the guest speaker. Should he come in? بعد این به کشیشه گفتش که یه نفر اومده میخواد این کشیش مهمان شما رو که سخنرانی می‌کنه ببینه. This man's a little bit. ولی این مرده خیلی چی میگن مشروب خوره. The man said, "Let him in." ولی این مرده گفت بهش اجازه بدید بیاد تو. The drunk comes in with red eyes, big red nose. این مرد مشروب خور با چش قرمز و دماغ قرمز اومد تو. And clothes all with vomit on them and urine and broken and و تمام لباسش استفراغی و پر از چیزای ادرار شده بود و اینا. And he staggers in because he's drunk. و تلو خورد و اینا اینجوری رفت جلو. He holds on to the desk. و رفت چسبید به این میز. Says, "Did you mean what you said? If anyone is in," and he was quoting 2 Corinthians 5:17. و گفتش که واقعا این میدونی فکر میکنی واقعا درسته اون چیزی که تو در کتاب مقدس اون آیه گفتی؟ And the guest speaker said, "Yes, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come." این کشیش سخنران گفتش که بله اگر کسی در مسیح باشد او خلقت تازه است و آنچه که در گذشته بود همه چی گذشت و همه چی نو شده است. Jesus offers hope to the worst of us. بله عیسی مسیح حتی به بدترین ما هم امید میبخشد. The drunk says, "I need that." و اون مرد مست گفت من به اون نیاز دارم. How do I get it? به چجوری میتونم به دست بیارم؟ And so they prayed a prayer that evening at that desk. و شروع کردن به دعا برای در همونجا برای سر میز. Jesus, I confess my sins. I need you. I want to follow you from this day on. عیسی مسیح من اعتراف میکنم گناه و میخوام از این لحظه تو رو پیروی کنم. The drunk says thank you and walks up. و براش که دعا شد بعد مست رفت بیرون. Many years later, this guest speaker is speaking at a conference in Atlanta, Georgia. و در همین سخنران مهمان در آتلانتا جورجیا اومد در همونجا در یک کنفرانس صحبت می‌کرد. He's staying at the Peachtree Plaza, fancy 5-star hotel. و جلوی یه هتل خیلی لوکسی وایساده بود. I used to stay there when I was an executive with American Express. منم اونجا می‌رفتم یعنی وقتی که در آمریکن اکسپرس اونجا. Now I stay at Motel 6. ولی الان دیگه میرم تو هتل اون موقعی که بعضا خوب بود جلوی همین هتل لوکس می‌رفتم. And he gets a phone call in his room and the man says we met in New York and now live in Atlanta. Can I see you? و یه تلفنی داشت و مرد گفتش من شما رو قبلا در نیویورک دیدم و الان شما اومدی آتلانتا میتونم بیام ببینم. It was a drunk. اون همون مرد مسته بود. The man said I'll see you and the guy says I'm in the lobby waiting for you. اون مرد گفت باشه میبینم میگه من پایینم منتظرتم بیا. So the pastor gets on the elevator and comes down this big atrium. And the doors open and he looks for the drunk. و اون مرد کشیش اومد پایین از آسانسور اومد پایین و دنبال اون مرد مست میگشت. But there's no drunk in the lobby. ولی دید هیچ مرد مستی تو اون راهرو نیست اونجا تو. Instead there's a young man in a nice suit. With a young woman in his arm and 2 little girls. And as he crosses the atrium, he sings at the top of his voice. Amazing grace, how sweet the sound, who saved a wretch like me. و داشت اینو میخوند که چه خدای با فیضی هست که آدمی مثل من رو عوض کرد. That's what Jesus does. این چیزیست که عیسی مسیح انجام میده. He has the power to change lives. اون کسیست که قدرت داره زندگی‌ها رو تغییر بده. When we put our hand in his. بعد اگه ما دستش بگذاریم. But the story doesn't end there. ولی این داستان اینجا تموم نمیشه. 20 years later. 20 سال بعد. This pastor gets a letter in the mail. این همین کشیش یه نامه‌ای تو گرفته. It said, "Dear pastor, my dad died today and on his deathbed asked me to thank you for telling him about Jesus." و در این روز پدر من فوت کرد و خیلی خوشحال بود که من در مورد عیسی مسیح باهاش صحبت کردم. You won't remember me, but me and my sister were little girls when we met you in Atlanta. تو منو یاد نمیاری اما من و خواهرم که در آتلانتا بودیم. We want to thank you also. ما میخوایم تو رو ازت تشکر کنیم. Because you told my dad about Jesus.
برای که تو به پدر ما در مورد عیسی گفتی. He became a model citizen. اون واقعا یک شهرنشین بسیار A godly man. یک مرد خدا. A successful businessman. یک تاجر A wonderful husband for our mom. و یک شوهر موفق برای خوب And a wonderful dad to us girls. و یک پدر خوب برای من و برادرم. Thank you in Jesus' name. در نام عیسی مسیح متشکرم. That's why we need to reach out to others. برای همین هست که ما باید کلام خدا رو بگیم. و وقتی که اینو انجام بدیم we will return with passion. و دوباره است که اونجاست عشقمون رو دوباره به دست میاریم. Number 7. Number 7 is revival is always personal. این دوباره زنده شدن همیشه چیزی شخصی هست. You remember how we started talking about King Amaziah in 2 Chronicles 25. یادتون میاد در دوم تواریخ صحبت می‌کردیم در مورد امسیا. How he went did all the right things but never with all his heart. که همه چی رو خوب انجام میداد اما نه با تمامی قلبش. That's how God remembers Amaziah. اینجا اینطوری بود خدا امسیا. I don't want to be remembered by God like that. Neither do you. من نمیخوام خدا اونطوری من مثل امسیا در نظر بگیره همونطور که شما هم. Then Jesus is asked about John the Baptist. عیسی مسیح در مورد And this is how God records. This is how God records what John the Baptist is. و اینجا خداوند گفت یعنی کی اون یحیی تعمید دهنده هست. Jesus says about John. و عیسی مسیح در مورد یحیی تعمید دهنده اینطوری میگه. John was a lamp that burned and gave light, and you chose for a time to enjoy that light. میگه گفت این یحیی تعمید دهنده یک نوری بود که سوخت و روشنایی داد. و انتخاب کرد که با اون برای اون زمان شادی بکنه برای اون نورش. I want to be remembered by God like that. من میخوام اینطوری توسط خدا به یاد. I'm sure you want to be remembered by God like that. When he says, what about Mary? What about Bob? What about Muhammad? What about John? و شما ممکن سوال کنید در مورد مریم، محمد و یوحنا، سیامک. Oh, I know them. They're a lamp that burned and gave light, and you enjoyed the light for a time. بعد ممکنه بگید بله اون هم یک نوری بود برای خدا که I want to be like that. که در اون نور قوت بگیرن زندگی بکنن. شادی. So I'm going to close. حالا من اینجا تموم میکنم. There was a little boy who went up to his coach in school. اون بچه‌ای کوچیکی که رفتن آموزش میگیرن در مدرسه. And said to the coach, "Coach, can I play football on Saturday at the big game?" گفتن در روز شنبه در اون مسابقه بزرگ مربی ما میتونیم بازی کنیم. The coach said, "No, son, you're a good boy, but a terrible player." بهش گفت نه برای اینکه هنوز تو بازیکن خوبی نیستی. The little boy started crying and said, "Please, coach, please, God, please, let me play on Saturday." این مربی گفت تو رو خدا بذار من با این بازی کنم، بذار تو شنبه بازی کنم. The coach said, "The game on Saturday is a very important game against a rival school." و این مربی گفت تو این بازی که شنبه هست ما با یه رقیبی داریم که خیلی مهمه تو نمیتونی. You're a great kid, but you're a lousy player. تو پسر خیلی خوبی هستی اما خیلی تنبل هستی. The boy cried, "Please let me play." و این بچه گریه میگه بذار من بازی کنم. So the coach says, "Okay, I'll put you on at the beginning of the game for 5 minutes. Then I'm pulling you off." وقتی گفتش که مربی من تو رو بس 5 دقیقه اول بازی فوتبال میذارم اما بعدش میری بیرون. The little boy said, "Thank you, you won't regret it." Thank you, you won't regret it. ولی بعد گفت خیلی ممنون ولی تو پشیمون نخواهی شد. So Saturday the little boy who's a lousy player starts. این شنبه شد و بازی فوتبال شروع شد. این بچه تنبل شروع کرد. And this boy that's never played well و هیچ وقت این پسر خوب بازی نکرده بود. grabs the ball, nobody knows how. و این توپو گرفت و هیچ وقت and he ran and nobody could stop him. و این چویا دوید هیچ چیز نمیتونه. And he ran all by himself. و تمام راه رفت به touchdown. و رفت به اون محل و توپو تونست به اون محل برسونه. The crowd goes wild. و مردم شروع کردن به هیجان شدن. The coach says, "I'll leave him in 5 minutes more." The kid who's never been good grabs the ball again. And he runs so fast, nobody's seen him run that fast. And nobody can stop him. And he does a touchdown. And the crowd goes wild. And he does it again and again and again. And they leave him until the end of the game and he wins the game all by himself. They put him on his shoulders.
balloons. و اونا مشتش And they marched parading. مشتم رو بردنش هوا و نگه داشتن. The coach later sees a little boy in the locker room. بعد از این مدتی اون مربی اون بچه رو توی قسمت کمدینا دید. He said to the little boy, I don't understand. I've never seen you play like that. مربی رفت اونجوری که درخت عوض می‌کنه به بچه گفت من تا حالا هیچ وقت ندیدم اینجوری بازی کنم. Where did you get that speed, that intensity, that focus? تو چجوری تمرکز و سرعت رو اینطوری به دست آوردی؟ And the little boy said, remember how you'd see me at practices on the other side of the field. تو یادت نمیاد من چجوری اون ور میدون میاد تمرین می‌کردم. Walking in hand with an older man. و با یک نفر که مردم پیری بودم تو راه میرفتم. That man was my father. اون مرد پدر من بود. I walked him by the hand because he was born blind. من با دستم رو میگرفتم راه میرفتم برای اینکه اون کور بوده اصلا. He never saw ever. هیچ وقت ندیده بود. He died on Monday of a heart attack. اون روز دوشنبه از یک سکته قلبی مرد. We buried him on Thursday. روز پنجشنبه اون رو دفن کردیم. Today was the very first day my father ever saw me play. و امروز اولین روزی که پدر من دید که من بازی میکنم. God in heaven خدا در آسمان has given us talents and abilities and resources and opportunities. تمامی قوت، توانایی و استعداد و موقعیت‌ها رو به ما داده. He is not against us. اون بر علیه ما نیست. He's our biggest cheerleader. اون یک رهبر بسیار خوشحالی برای ما It هست. doesn't matter what your life's been like till today. اون مثلا مهم نیست تا حالا زندگی شما تا این لحظه چی But it can be different as of tomorrow. ولی میتونه اون رو از فردا تغییر بده. در مسیح We can use our gifts and talents. ما میتونیم از استعدادها و قدرت‌های خودمون استفاده And God is saying, go for it. و خدا میگه برو جلو. You've got what it takes. تو هر چقدر With me you can change the world. تو میتونی دنیا رو تغییر بدی. And he cheers. و بعد او خوشحال خواهد شد. Tomorrow, فردا I hope each of us هر کدوم از ما امیدوارم will leave here like the little boy, ما مثل اون بچه with more passion than we've ever had to today. و با تمامی عشقی که تا به حال نشون دادیم زندگی And کنیم we live in the power of the Holy Spirit. و در قدرت روح القدس زندگی کنیم And see God smile و ببینیم که خدا برای ما میخنده till we meet him face to face. تا زمانی که او را چهره به چهره ملاقات کنیم. I want to thank you so much for this opportunity. And thank you.